Pamiarsa, Menteri Koperasi dan UKM RI Teten Masduki nglaksanayang kunjungan kerja ke Kabupaten Buleleng. Kunjungan Menteri Koperasi dan UKM puniki ngulengang indik panglimbakang saha prakanti widang koperasi miwah UKM sane wenten ring Bali sisi kaja. Pangrauh Menteri Koperasi dan UKM RI Teten Masduki kasanggra olih Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana kasarengin makatah instansi sane mapaiketan. Menteri taler kairing langsung nyelehin asil utawi produk saking UKM sane wenten ring Buleleng. Saking makatah produk sane kasobiahang inucap, Kemenkop UKM marencana antuk nglimbakang koperasi pangan ring Buleleng. Puniki kalaksanayang sangkaning kawentenan potensi sektor pangan sane kaduenang. Asapunika taler Kementerian Koperasi dan Usaha Kecil Menengah taler pacang ngwangun pusat layanan usaha terpadu sajeroning ngicen pelatihan produk pangan. Menteri Teten Masduki ngwedarang wenten makudang-kudang potensi bahan baku ring Buleleng, silih tunggilnyane bahan pangan, rumasuk bahan-bahan herbal, tur rempah-rempah sane makueh pisan antuk selanturnyane pacang kalimbakang. Saya ingin mengembangkan koperasi pangan di Buleleng ini, karena potensi di sektor pangan luar biasa. Buah tropik misalnya, di sini udah sangat banyak yang bisa kita eskalasi kapasitas produksinya, dan kebetulan permintaan dunia mengenai buah tropik sangat tinggi, herbal, rempah sangat tinggi. Jadi saya kira potensi-potensi itu yang kita ingin kembangkan. Nah, saya nanti akan bersama kepala dinas untuk melihat mana UMKM di sini, koperasi yang bisa kita scaling. Strategi kami seperti itu sekarang. Jadi UKM itu akan diangkat seperti itu? Ya, artinya gini, kan kalau kita biarkan UMKM itu skala usahanya mikro, mikro terus, ini kan hanya ekonomi subsisten. Menteri Koperasi dan UKM taler nglanturang kunjungan kerja nuju makatah wewidangan ring Bali minakadi Nusa Dua Badung. Komang Yuda, Bali TV.